Khawb ntsuag ces khawb li no. Nyab khawb ob peb tug, ob tug loj hauv no thiab. Nyab, yog kuv pom ib tug loj li koj tug ntawd mas ntshe pom lub ntsej xwb na kuv twb zoo siab na. Loj tshaj li. Thiab tej qhov av ntub ntub yus tib ke nyob ntawd na yom. Piv xam zoo yam peb ua teb npau peb kab yus tus puv kawm xwb. Tag kis no peb ua ntsuag xyaw nqaij kiav roj na, ua ntsuag xyaw nqaij kiav roj thiab xyaw cov ntsuab ntsuab no nws yog pum hub na. Yog pum hub, pum hub mas nws xis xis ntsuag kiag li os. Yog tias nej leej twg ho nyiam noj no los ua noj na. Peb ua li no noj tshais xwb os tag kis no na.